enw fi yw Tina'n a ni yn Johnstown heddi. So pan o'n i'n 16 yn yr ysgol, ni'n cerdded rownd yr ysgol a neu byddwn ni'n gwasanaeth a cael llygyd a byddwn ni'n colli cydbwysau. Bwmpo mewn i ffrindiau o hyd a ni fel, mae rhywbeth yn bod. So wedi cael profion gyda'r doctor a ffendis mas o dy fi cyflwr o'r enw Friedrich's ataxia. So nes i weithio mam a dad, newch chi bych y moyn, fel allwch chi edrych mewn i fe, yr ymchwil i gyd. O fi'n mynd i cario ymlaen dy fywyd a nes i fi'n person anabl, ond fi'n credu fi'n neud fwy na beth fel lot o bobl sydd ddim yn anabl yn neud. Jyst unrhyw beth fi'n gallu, os mae'n rhywbeth yn ffindo ffordd i mynd waterskio i pobl anabl neu gael go fe. Mae'n ffordd i sgio, fi'n gael go arno fe. Ffordd i syrfo, go arno fe, fi jyst neud be fi'n gallu, jyst enjoyo bywyd. Ie, fi'n joio Sir Gâr, so mae'n jyst y bobl. Nes i fynd o Skip Rowells, ond nath hwnna fel rili rhoi rwmp i fi eto wedyn, rhoi bywyd yn ôl i fi. Un o'r resymau i fi wneud fel gyda'r chwaraeon i fi wneud yw i cael teimlad o'r ryddid. Pan i fi ar y dŵr, ar y sgislop, ar y beic o'r Dyna'n, mae'n jyst teimlad o'r ryddid. A fi'n credu fel person anabl neu beth un o pethau chi'n gweld eisiau. Hwn yw'r hand cycle. Fi'n jyst seiclo o'r Dyna'n ys fi tymlo'n gryf. Neu jyst ys fi'n really lazy, jyst rhoi y motor i fynd. So fy hoff dyfyniad yw bywyd fe ffol o betaling mor if you fly. So reswm fi licio hwnna yw achos fel ni mor gloi feddwl fel am y negatif, beth sy'n mynd i fynd yn anghywir. Ond ni'n beth fel yn meddwl, o beth ys fy'n gret, so na fi'n meddwl am bopeth, fi'n flipo fe i'r ochr a meddwl, so be, felly gael fi amser amazing yn neud hwn. Dych chi'n bywyd, just joio chi.